pou lékritir le kréol rényoné. Akoz zot i fé pa in réinion ? Zot tout i rant dan in gran sal, tank la pankor tonm dakor, la poin pèrsone i sort. Kom pou zéléksion le pap, alor. Ouais. Hein ? Ouais. Apré shak tour, i bril in afèr ki fé la fimé. Ouais. Fimé noir, si la pankor tonm dakor, fimé blan. Sa mèm. An plis, tank la pankor règ le problèm, i manz pa rien, i boi pa rien. Out sal la, la, i fodré sa lé gran pou vréman, hein ? Akoz ? Ba, akoz i fodré mèt tout demoun ki koz rényoné ladan, azot propriétèr la lang kréol La Rényon. Koman bann Morisien la fé ? La pa diskit an pti komité ? Inn dé reprézantan shak manièr ékrir, komsa mèm zot la fé zot lékritir Larmoni. Épi la, zordi, zot gouvèrnman la désid ke lékritir la, sa zot lékritir kréol ofisièl. Moin lé kontan pou zot. Solman pou nou, isi, La Rényon, kèl gouvèrnman, kèl préfé, kèl prézidan va dékrèt in lékritir ofisièl pou nout kréol anou ? Kosa i fo fé alor ? Ba, alor, i fo ni propoz in afèr ke le plis demoun lé kapab tonm dakor dési. Mi pans la, ou sa fé in référandom pou lékritir kréol rényoné. Non, va. Na in bann dalon la ramas tout le manièr ékrir. Dan zournal, dési zafish, dési le mir. Sirman zot la ramas in zanbrokal mal kui. Lé vré ke sak la ramasé lé mélanzé. Banna la analiz sa, la éséy konprann sa demoun i vé, i vé pa, la rogard sak i marsh bien, sak i poz problèm, sak i èd règ problèm, zistoman. Banna la éséy oir koman i gingn goupiy tout sa ansanm. É ou i koné in afèr ? Kèl afèr ? Ki soi dan in lortograf, ki soi dan in lot, tout té déza dan in manièr ékrir nout bann dalon lavé propozé. Ba, ou i kroi pa lé normal ? Ousa kréol i tir son manièr ékri, si lé pa dan sak li oir, dan sak li lir ? Mi pans lé in pé normal, hein ?